Ini je Korea mela o jompui je girls school ground ma to engnani thangai tongo je nok ni je phalnok je ri chumrok je phalmani lukrokle khai mane pajan bai phar phaibe kya lukrok tini emne se bazar din ba hai to tongbai kha hai ban tini mela din ba age bazar din ha tak sal skang so ta ya kota korong ke phaibe ni ta kabang man sa sak la yang gan ta tei phalnai rong ka ta kuskulok la tini hai din lo kota প্রতিবছর নাম হাই গুসুতো তাকলাই বছর সিমিয়া সেমা ক্ষেত্র ওয়াতনি বাঙ্গই আসে মেলা রক সালাইলি আ তাকলাই খেতে জাক জমন নাই এমনি নং বিসি বছর মানে অর phalnok khluka mela ro phalnok je to je sing khasi ken sinung ma hai hai pa sing kheto hamjuk sok phaiman ba jung 10 12 বছর khatar laiman je ang or 10 12 বছর hamjuk sok phaiman ni je nokman hakemang nok phai kata o ta khai chena mela wa hke jak jomon khe nok phai da kakini mungke ani sine mungke ondoli jomatia ani parani bo mungke songotram nongri dugan lui tongo na ri dugan da hambai da Bisik talshan bui sunisa Baba Godia asai mahanisa Baba Godia asai mahanisa Bisik talshan bui sunisa Bisik talshan bui sunisa